Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, sobat klasik, ketemu lagi di channel Galeri Klasik Nusantara. Sobat klasik, kali ini saya akan melanjutkan bahasan isi dari naskah dari video saya sebelumnya yang berkaitan tentang pengobatan-pengobatan menggunakan bahan-bahan herbal yang mudah kita temukan di sekeliling kita. Semoga bisa jadi alternatif bagi sobat klasik yang mungkin mau cari alternatif pengobatan selain dari obat-obatan medis seperti itu. Nah, ada beberapa hal yang akan saya sampaikan di video kali ini. Yang pertama berkaitan tentang pengobatan untuk orang yang sakit batuk, ya. Sakit batuk yang berdarah. Ternyata di bagian beberapa lembar setelah saya menjelaskan di video sebelumnya itu juga ada penjelasan tentang pengobatan tersebut, yaitu tentang batuk berdarah lagi. Sehingga mohon maaf jika sobat klasik nanti jika ingin melihat apa alternatif apa saja sih bahan yang bisa digunakan untuk pengobatan yang sakit batuk berdarah, sobat klasik masih atau butuh melihat video saya sebelumnya, karena di situ juga saya menjelaskan ada satu alternatif yang bisa digunakan untuk menyembuhkan sakit batuk yang berdarah. Nah, di lembar kali ini juga ada penjelasan tentang sakit batuk berdarah itu. Yang pertama, bahan yang digunakan adalah patikan. Nah, di sini disebutkan patikan. Nanti bisa di searching patikan itu apa. Nah, di sini dianjurkan patikan itu ambil satu genggam. Nah, dari satu genggam itu lalu dicampurkan dengan cabai, ya. Cabai ambil satu buah aja, satu buah cabai. Nah, kemudian juga asam. Nah, menggunakan asam juga. Asamnya itu sebanyak 3 butir atau 3 buah lah ya, 3 buah asam. Nah, dari semua bahan itu tumbuk jadi satu. Nah, lalu dicampurkan dengan air. Campur dengan air, setelah itu dimakan, diminum oleh orang yang batuk berdarah itu. Nah, itu alternatif yang kedua, karena video sebelumnya itu ada satu kan yang sudah saya jelaskan. Yang ketiga yaitu pertama menggunakan daun dadap serep. Ambil daun dadap serep sebanyak 7 buah atau 7 lembar lah ya, 7 lembar. Kemudian juga menggunakan bawang merah ya, ini maksudnya adalah bawang merah 3 butir atau apa istilahnya kok bawang merah itu 3 butir bawang merah itulah, 3 butir bawang merah. Kemudian adas itu 3 pasang, pulau sari 1 ruas jari aja, pulau sari. Kemudian pakai juga daun kelor. Nah, daun kelor itu cari yang muda ya, cari yang kira-kira daun kelornya itu masih muda sebanyak 3 lembar. Nah, dan bubuk dari kayu itu kan cari, biasanya kan ada bubuknya. Nah, itu cari itu. Dari semua bahan tadi itu ditumbuk sampai halus, dicampur dengan air. Nah, airnya ini tidak dicampur dengan garam, tapi kalau yang alternatif yang pengobatan yang ini yaitu menggunakan bunga, rendaman bunga, ditambahkan bunga ya yang 7 rupa itu loh, ditambahkan bunga itu direndam jadi satu. Nah, setelah itu dari semua bahan yang sudah direndam dengan campuran bunga tadi, nah ya tempel aja dari airnya tadi, rendaman tadi tempel di leher, di dadanya. Bagian yang batuk kan biasanya yang sakit kan lehernya ini ditempel-tempel seperti itu, dan juga di bagian dadanya. Nah, itu alternatif orang yang sakit batuk berdarah. Nah, ini mungkin bisa dipraktekkan ya untuk sobat klasik yang mengalami itu, atau bisa disampaikan bagi sobat klasik yang mungkin ada orang sekitarnya yang membutuhkan pengobatan alternatif tersebut. Kedua yaitu pengobatan untuk orang yang sakit perut. Nah, ini bagi sobat klasik mungkin yang karena kena pedas atau ada masalah di ususnya, atau ada hal yang menyebabkan perutnya sakit, kembung dan sebagainya. Nah, ada beberapa alternatif yang disampaikan oleh naskah ini. Yang pertama yaitu menggunakan
daun landep. Apa ya daun landep, nanti bisa sobat klasik searching ya, saya juga belum familiar ya dengan daun landep ini, tapi saya rasa ini masih bisa ditemukan di sekitar kita, istilahnya saja, karena naskah kuno kan bahasanya kan bisa jadi berbeda dengan bahasa kita ya. Beberapa abad yang lalu bahasanya berbeda dengan bahasa kita yang sebenarnya itu kita juga familiar. Nah, daun landep itu ambil 3 lembar, lalu daun kecubung. Nah, daun kecubung, kalau daun kecubungnya ini 7 lembar. Kemudian merica ini setengah genggaman, banyak ya berarti ya, setengah genggaman ya, seginilah, segini setengah genggaman lah, nanti bisa dikira-kira sendiri. Nah, kemudian pucuknya cabai itu ambil pucuknya aja, itu sebanyak 3 cabai, berarti ambil pucuknya satu-satu semua. Nah, dari semua itu bahan tadi itu ditumbuk jadi satu sampai halus, lalu dicampur dengan abu ya, jangan lupa dicampur dengan abu. Nah, dari campurannya itu nah, aplikasinya itu tidak diminum tapi digosokkan di perutnya, yang bagian yang sakit tersebut, digosok-gosok di bagian perut yang sakit. Nah, itu alternatif yang pertama untuk sakit perut. Yang kedua yaitu menggunakan pare. Bisa menggunakan pare 1 genggam, pare belungan 1 genggam, lalu adas juga 1 aja, kemudian bawang merah itu 1 butir juga ya, bawang merah 1 butir, kemudian jamur, di sini disebutkan jamur impus. Nah, ini nanti bisa kita coba lihat lebih lanjut lagi, jamur impus ini jamur yang mana, kan banyak kan jenis-jenis jamur itu. Nah, ini 5, ambil 5. Dari semuanya itu ditumbuk jadi 1 juga, dan sama, di prakteknya itu sama, dioleskan di bagian perut yang sakit seperti itu. Nah, yang terakhir ini yaitu sakit ketika ini bagi para perempuan ya, mbak-mbak, ibu-ibu yang payudaranya biasanya kadang bengkak atau sakit. Nah, ini bisa menggunakan beberapa alternatifnya. Ini mungkin agak risih juga ya, karena yang digunakan apa? Yaitu tinjanya kambing. Nah, cari tinja kambing, ambil 7 buah, cari 7 aja tuh, 7 tinjanya kambing, kemudian dicampur dengan minyak goreng. Nah, dicampur dengan minyak goreng, agak risih ya, tapi ya mungkin bisa jadi alternatif kalau yang sering sakit seperti itu. Nah, dari campuran tadi itu dibungkus dengan kain, lalu tidak sehingga aman ya, dari kain itu baru ditempelkan di bagian yang sakit di payudaranya itu, sehingga ya nggak begitu risih lah, karena masih ada kainnya yang menempel, nggak langsung dari tinjanya tadi. Nah, ya kalau mau mempraktekkan silakan, ini saya hanya menyampaikan apa yang ada dalam naskah ini yang bisa jadi alternatif untuk mengobati beberapa penyakit yang sering dialami oleh orang-orang seperti itu. Oke, mungkin itu saja video kali ini, semoga memberikan manfaat. Semoga saya bisa memberikan penjelasan-penjelasan lain dalam video-video saya selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.